Esisi olima ya Yesu, Esiae luleo pese aleluya, ifo ya te oe mea umana efai matau tau oe lo matau matai. Esisi olima ya Yesu, Esiae lo leo pese aleluya, ifo ya te oe mea umana efaya matau tau oe lo matau matai. Aleluya,
Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, Hallelujah. I shall fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff shall comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemy. You anoint my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Hallelujah. And I will dwell in the house of the Lord forever. God bless his word.
O te walau I le langi o lo iai le ali sili ese. O le lalo langi foi o fio ai le sili ese. Awa o ia o le sili ese. Ave sau pati le nei tai au e vi ai le sili ese o le atua. Glory to the highest. Vi ia le atua le nei tai au. O la tātou sauni le atua le nei tai au. Tātou te pepese atu I a te ia I le pese fou. A tātou whawhitai a lona anga le lei. Le sili o lona alofa. O le pese o la tātou vivi ai. Lo mātou atua. Mato waso o le na tu mata manga ina le langi ma le lalola wa mato wa vatu ya te o e awa ele ai lava se tasi e pule a fio mai ai le sauninga lau whanau a fio mai ai mafuta ina loto manganga a fio mai a lau anga paia se ia au mai a le upulilo ma le upu moni o le nei tai au Mātou te wala au I lo wanga paia. Se ia maua e mātou le whalu manga o le poto sili. E vi ai lau a fio I le nei tai au. Anga le lei mai au una o le angalu rue. I le whau unga ma le mana. Ai sili ai o le poto potonga I le nei aso. Ia mātou maua mea le lei wa e whaia. Ia mātou I loa atu ai le te leo la ua fionga. Ia vi ai o e le nei tai au. Whawhitai tele. Vi o e Yesu angalofa. Amene. Mamene. Lo mātou atua. Ave sau pati e vi ai le tua le nei tai au. O le a tātou walala mai lalo whawhitai. O le a tātou pese o sa unia o le langi o lou nu moni.
langi o lonu moni o te ai mea o oti o loro whakari iai lo wali e mawai le pale ali langi lonu moni o te ai mea o oti lo fatali iai lo wali e mawai e pale ali mana ia lang ia ngau pale a me la ia ke fia pale ai e ke fia pale ai o ke lo la ngonga oh aleluia mena cha u ai le ola wa e loa wa ola lo wa wa e loa o le langi ma le ola e whaawau wa saunia mo e la tu te whātua tua ma lo lofa ia ke riso. O tātou o mai le vāenga pito sili o le mātanga o fio le nei tai au. Te loa voi, e o le tātou sauninga, ia, o le amanoa wha auro le nei, e le tātou tina, ia, urutala, o lau moli mau nei, lau a fionga le whaletua, le sa tausi alii, ia e sio mātou ta mā o Unasa, ia o le wala au, ia e lau moli mau o le nei tai au. Ia, whaatalo whaatu, le pa ia ma le mamalu, o tupu mai e o Samoa, whaatalo whaatu le nganga whaamaulalo ma le nganga whaaloalo. Tupu mai e o Samoa, whaletua matausi, ia le au televose o lava ina whainai whana witi. Ma lo le soifua ma le langi mama. Whaftai le atua le nei aso matango fia wa ia au maia. Le aso o whaia i o wa tātua te oli oli ma fia fia iai. Ia e whaapitoa lau whaatalofa. Ia lau fionga le. Whaia wangalia. E mia waita. Whaatalofa atu sunga i whaafia ngainga. Ia whapito fwe lau whaatalofa le sunga ia Pastor Marie o malo. Ia malwhatua ia Julia Savali. Ia malimatu au malanga me New Zealand. Ia o le whaletua o Pastor Marie. O le awhine o se utuangane. Le awhionga ia Savia Soi, Lutongi. O whailinga le fōlaunga ia o lona alo lea. Le whaletua o Pastor Marie.
Ia, o le whaapitoa whaatalo whafoi I le sunga ia Freti, Misi Waita, Pasta mai Samoa, ma lo le malanga manuia, haftai le atua le whaatau nuina o fuafanga uma, ma tau nu manuia mai le whainga malanga sunga le whawhenga inga, o le li o tatou wheloa ima whewhe le nei tai au matango whe, o le vi inga I foi le atua, o no me sili o I whaia, mo I tātou ai maiselana au auna asa mamau mai sai mua ono le whaamoe ni aso. Ia wale waonge upo fo ile tangata. Wa ese fo ile langona, ese fo ima fo fauli nei tai au. Ona ole wala au le atua. Ile Afioga Unasa. Le Afioga Pauli. Ito faya Talomalo. Ole pele lu ni tawat. Talof ole tangi mayana. Talof ole sapele lolut. Mo tu si ele ver. After el maliu. Ele se foi no tempo ele tu. Oia na ia uma ia foi na tso ia vizinho. Ia família pele foi voiava. Oia lá vai pule no tso no mas tu le vinga le tu no. No tu le tinga le. Talo fai le pele no. Walo ya ngoma se upu. Le ai se fa tu fale se songi. Talo fa. Talo. Il sai pele lulut. Servana. Eu solo mai eu stani. Ai pagale ole se faccio fa. Se fosse na minha irmã, eu ia na mata. Mas ele filho não nasceu. Mas vai para ir para o meu nascer. E então sangue a feia mas lá me ves fumar leono. E não mata te no ainga. Eu não tenho sangue sa no foi, sabe se fana. Pizza ina se tu na sel mato lotu. Sama la aulia lo uso la titi fai ma wo ya tu se tu le lotu. Pe amal tsonu masina. Ya sale ya so manatu. O se tanga sale o le amafuta. O tele mana o foi. Ya pizza I tu lo fai tu toi. E mi forse sugar fa fega io sa ma futa.
Atonu o lo tofi lea. Tau whai atu sunga whawhenga le ai. Hei panga le tui atu lo whai toa. Hey, myself, Father and Mom, up to you. If you want to marry him, up to you. Ina wanu atu le lotu masasi atu. Wale he umale tui atu no whaitoa. Sa maho atu ilo tamara, kamei o tamara umatua. Pule o aiwa e matua. Fai lau whiwhilinga ai mea te lele iai, pa u ia te oi. Ai wha le tonu foi, e pa u lava ia te oi me lau whiwhilinga. Sa u i oe no mama whai poipo. O se mawutanga e wha tele wha whita uli. Tele wha whita uli whita iai. O se tangata e le whai ngofie e mama wutanga. Ai sa maua pea le toa. O nei fiwe tu lau na malu le atua e malpa ia le ai. Te fiwe tuli le ana. E anu tu e sau, alu tu e sau. Iwa le aise me mwhai o le upa o le utama. Pei ona o whai atu ia te oi. O lau filifilinga e te lele iai. O lau filifilinga fo i te wha le tonu ai. Ia ti ngai no whai atu e alu. I give up. But he never go. He go, come back. He go, come back. So sa ufa moi le atua. E moni ama wha maoni le upa se utaman. Wa e matua o lau filifilinga. E lele iai o lau filifilinga fo i e wha le tonu wai. Ia o Unasa e toa whānai o na alo ko matutua. Mai lona ainga mua. O le ali o Samuel, o Timothy, o Matthew, ia masio lato tua whina na tasa. O le whānau lea Unasa, ia enonofo o malato i New Zealand nei. O te le iloa la se tale ta mai ki po o a mai si whānau. Ia elei se mai whānau ma Unasa. Pe tai o se o whanau te o lua o Frank, ma Patrick. O le whanau lawa lea wa tau o Unasa o lana whanau. E pele ia te ia tamai la o whanau. E te o lua se o whanau tamai. Ia te o walua ma grandchildren. Ai te o fitu ma great grandchildren. Mai se whanau. E pele ia Unasa lana whanau. Peila o se whanau na ia whanau anei tamaiti. E ulawa ina tele whaafita au li tono maainga. Ai sa o winu iai. Mau ona sai. Tu upea ile atua ia mawal so afile mo leli. Unasa o se tangata e whainga tā tele. O na winga. Pe ona tō whaalongolongo fu e na poi mo le mau. Ai o se tangata fo'i. Sa whaamanuia iai le atua ilo na o langa. Unasa o se tangata ile mamafutanga o se tangata ese le loto alofa. Whai ainga le lei. Loto alofa. O i loa o le tausinga o na mātua i Samoa. Se tangata ina aloto alofa. E se le pele ia Unasa o na mātua. Ta loto mawhituna. Na o i loa ina ua mawala na ngā luenga. Masina uma sometimes ta ilua vai aso la fol tupe Samoa. Tupe ngā umatua. E le mawhaina o whaatamala. Awa tapa mai nasa li siti. E pele ia i ona mātua. E se le pele ia Unasa.
O se tangata esel fai ainga lelei. O ha me tutupu ilona ainga saingua, e le mawhai, ona whaatamala unasa. Lafo lava se leni. E alu fo i tausanga uma lava. E le mawhai e alu i tausanga uma, e asi ona mātua. Se ia ho lava ina mali liu ona mātua. Fatu a uma fo i malanga unasa i saingua. O se tangata, e iai lea nganga o lea tua, i le loto alofa, fai ainga lelei. Iai fo le tai mena tu uai le maafutanga. Maua baina na supa. Halu i Samoa whamai a refaise. Mea lelei mo lona ainga. Ia na alu fo i Samoa, malanga i Samoa, nofu ai mo ia maleono mga sina. Faila na pāpovi tu lou, lava le malu le atua. Faise mea lelei mo lona ainga. O winga i au nasa esele. Tangata tausi ainga lei, fai ainga lelei. Ia ofo ili mātou maafutanga i Australia. O le mawhanawhana i o le maafutanga unasa. Ma o mātua. O le lofo fo ia i o mātua. Le ase mea na te maunga, fai se mea tau sami. O na alu le ave se mea tau sami le fai e, se mea tau sami o mātua. E whaapea na alo na winga. A fai fo ime, o a mea tutupu te tono na mātou a inga i Australia. E la walunga lava se manatu le lei. E au mai au nasa. A wala wale wha le leia lava o mātou fo i a inga i Australia. O se tangata ese le. Au mai e le atua le poto ma le ata mai, wha le matai. E tau tua a inga. Ai mai se fo i le ngaluenga le atua. Ne ua maliliu fo i o na i o mātua. Ia o se tangata lava na ova aia. Lo na lofa whaamahau ni fo i o mātua. Ma le mātou ainga i Australia. Te tono le ngā lue ngā le atua. Sa ma ngā lulue, ma whai poipo. Au avea lo. Le Afioga le sunga ia yeti sanga poltele. Ma le faltua ia Sarvali, Elina, sang poltele. O la ua ia, o lo usto lea. Ma le sunga ia yeti. O fai fi au ia lea taimi o mātou. Na o ma fai poipo mai nasa ua levan fai mātou lotu mo mātua. Ia wa tupu maola ngā luenga. Ia na wha ngā ina fo ile sunga ia yeti. Le Afioga ia Unasa. O se tofi fai la aunga o tala lei. Whahau fo e sunga ia yeti se tofi awa au mo ia te tonu o ngā luenga. Ia ma le Afioga ia pesta. Le sio o le toalua lea o le sio uso lea o ngalmalmana o liana. Pe o la ua ia sa tutu maa losi. Ai mai se sio tuangani, sa vea soi na utongi. Le tua a le faltua ia Julia. O la tau ia tolu sa o awa o ia o mato e ka le sia. Ia sa tutu maa lo rosi fo ile tautua ina o ngalue ngani atua. A o soi fuana i o matua. Sa wha ngā ina fo Unasa e. Tofi whai lau tusi le tele o tausanga. Wha ngā sa tu i ailo na whai mea lelei. Tonu al ngā lue ngā le tua. E ase mea na te whaia, na te mawhaia. E tu ua i ailo na whai mea lelei. I le ngā lue ngā le tua. A tu a whapea o le awa plani maa loe o mai. E tāle whale pawe au. O whia e anu i aile tai tai. Tu lo, o te alu e pusa le umu. E tali ai mahalo ale kalesia. O winga i au nasa. O se tangata tau tua lotu. O aona vai vainga. Aina uwa ai o tangata e alofa i le atua. Lana tau tua. E fai ai lona fai mea lelei. E mana wa mai. O wa fie tu lau o tau le umu. O aluera lelei e
safaya. Unasa tautua ngale tu. Pea malelima ono fitu tausanga. O tula I mai pea unasa ieto. Ole upo le sunga le whawhengai. O mai vai ngā unasa. Tū ia tofi. Tangata whanga ina le tu. E nei se male. Ino male tua. E a ngale tofi. E loa ia unasa. E tu ona vai ngā. Ai whailega nue ngale tu. Oh no winga ia e whangaro hatsa. E ona vai ngā. Asa te pele ia te ia nue ngale tu. Oi talo pai. E tangi lotu. Ono le alu e no masa upu. Whaftai lo suga freti, misi waisa, taloto. Moni atu whaftai tele lo suga. A oia ino sai Samoa. O lana tala levele ia tia. O le sunga ia freti malfatu ia futino. Al no alu. Le tausia u Samoa nei. O lana tala levele. Ele fai ngofia ngalwe ngal fai fai ngai ngale fai no tausinga wa u Samoa nei. Lo tala in famanuia. La talo freti ia famanuia le tu la sunga mal fatua. Famanuia tu seutina. Ruta misi waita. Faftai la auto tausinga ia Unasa Ioelu. Sa tonu fo ilo loto. Wa sa Unasa malmalio lo na loto. Ila auto tausinga ia te Ioelu malo faftai. Moli atu foi la faftai la sunga. Fe evangelia Nehemia waita. Malfaltua dali le tofa po ya talo mal tausi alaisa. Le tali ya talo faftai tele la vai la auto singa ya Unasa. Sali tonu lo loto walu male malia lo na loto ila auto tausinga ya te ia. Ele masal salo fo ilo loto. Wa famanuia Unasa malia walu malia lo na malanga. Ono la auto tausinga ya te ia. Faftai tele lama. E ulame na le aise upo le aise fato fa mai. Ala na upu muli atia. Ma ai fa lele. Sia fa na. No Natalie. Patrick. Mana. Bale fa na. Ala na upu le muli. Fai fa lele. Sia fa na. Talofa. Alo le se upu. Le se fa tofa. I love you so much. I will never forget you. Te whaame o lalo, whāto e se atu. Nau sunga freti, nau sunga
ne mea tata wainga. O te whaamea wa lalo atu. Ai whai wale lawa, wale uma, wale tau no. Lau tau singa iau nasa. Te whaamea wa lalo atu tata wainga. Whaamea ngalo. So whane tonu. Whaamea ngalo so se se. Whai wa ule whamaoni o tiu te whatina. Wa ule o wale tau no wale uma lau tau singa iau nasa. O te whaamea wa lalo atu tata wainga. Whaamea ngalo. Ele whai ngofie. Ele whai ngofie. Ilo tangata. Le mai tu malo Unasa New Zealand nei. Ale o te no fu mai Australia. Ele whai ngofie. E o mai taimi nei. E pei o se avenga ma mawhai a tia un mea watu. Watu malo Unasa New Zealand nei. Ale o te no fu mai Australia. But I know, I believe, all these things happen. I blame myself. Ona o of atamala. Wa leva ona tangitangi atu le fia luatu. Le opumoni lea. Ma le lilo lava I manatu. O le taimi nei a wale whainga malanga Unasa. Sila fia le atua le alofa le uma. Ai sa ufa apea. Se ima fo I mai le uma alo sia le atua. Ona o saulo le matu. Ai pangalia. Tau sila mai. Wale tu salava le malusi. Ia. Sunga ia Pastor Mari umalo. On fa afia ngai le maliu nei Unasa. Ia lo manga lulu ai mas si o tau lua. Ele telen tau sanga talu na ma ngā lulu ele ekalesia a si unis. Lua afe luas fuma tolu na mauru fale ele ekalesia sunga ia Pastor Mari. Lua afe luas fuma alfa o mai mai lo tino tu lo. Fai ala na filfilinga o le anu I Samoa. Au no fo sei fai tonga fingi tonga fitia foma o le awala le o mano falevana ia pe ama le tau sanga mai masina mato o ia news Australia Unasa mato kalesia malanga I Samoa le o sautu malo nei ia ele ile va se mato maftsanga ma se mato fa fianga nei. Ai whaafitai lau sunga Mari, whaafitai I lo manatu mai. Tai tamai a iu, whai malanga mai le mea mamau. Ono le lofu moni I le tamau le nei a inga. Ia, wale mau manatu lawa ina nei taimi. Ai momoli atu lau whaafitai tele lawa I tatau a inga I kalesia. Wai lava poto mai le nei aso. Whaafitai su mai. Whaafitai maliu mai. Ia whaafitai awhifio mai. Mawalunga I le aso Unasa I nei aso. Ia whaamanuia tele lava le atua tātou ainga. God bless you all. Thank you for coming. Ua mawalunga le aso Unasa. Ia o se moli maupupu lava lea. Ma le loto whaamai walalo. Ono suafo Yesu. Amen. Ia toi ave e sau pasi ne taia. Ia, waftai tele il mol mau matango fie. Ia ale tina ia urutala o titatonu lo ia sia la tau pese masiana whanau. Ia e wala awatu. Ia, Wala awatu si ainga.
Ma. Ya. Sumai. Amolimboli sai pasta mo na malo tuna mai ngalo ya tia. Su mai amolimboli. O su stato eluana ya mato pes. Ya, sai. Patrick tata mai pes amolimboli. Roll up.
ta sano fopolonga lelei uamawa sa olotoa le pale sui ile ao na tui aifa aifa longo ia ile upu ele ua talu ele ai se mea o te mawhaia e au noa ma oe o lou lea wha moe moe ta fia wha ta si mea ma oe le pale tui tui i le ao na tui ai whao ai whaalongo ia i le upu le nei ua taunu ele ai se mea o te mawhaia pe au noa ma oe o lou lea wha moe moe sa fia wha ta si pea ma oe o lou lea wha moe moe sa fia wha ta si pea ma oe Amen. O te loa ona o le tātou taimi ia o lea iai le uso sa malanga mai sa moa o le sunga i le whawhiangaina. Mātou te wala au atu ina ia whaia e mori mau. Amen. Can you say hallelujah? Hallelujah. Can you say praise the Lord? Alo sa pati famu luwa ni e mo no fata alo foi tamo fa saula. O lo tu popo ina ne. O tato wola I luma o le tua. Le sunga ya fenuti. Where le sunga ya Mari, mai Australia, sunga ya Nemia, fai evangelia no foi tu lo fai el tato wot. O te whatarofa tu foi va pitoala o whatarofa sunga ya tanu ya o tanu Alex fui maono, se malia na sunga. Whatarofa tu foi sos fai fe awa o tutono o fale ne. A me se o sa fai fe awa o valingo. E uta su mai lumanei. Su mai lumanei o le ei a o fua lumanei. E lala i o tō fai fe awa le atua. Ia o na o fa pelea. O te wai tāle whare masala o goko a tua o malo. O te whatulo o tua i pa ia mana mamalu a ina luku. Ia.
o te o yo tō pa ia po te le o pa ia ia mai vavau e o e whavavau. Peita, ia, o lo whalongo mai Samoa, o au ia, o se leo Samoa na tuli loa mai, ina ia whaise tala i le maleu, o le toi inga le Unasa, o te whataro whafo i pa ia ma le mamanu no fua swafa wa ainga na lua. O lo iei taloto ma taloto o dato umana e onga le ainga nei, o lo i to tonu o le whale nei. Peitai, e mai se le maave e ia, e mai se fui le ainga o utala. O lo iei tina malo lo malo sa i ngā luenga, whataro whatswafa manu malo i suke riso. Tato fia, o le aso ni, o le aso fia. O isara e, wao ki se kamaka. E re peo kua ngā mere ve kako. Langa kako e risikangi, pelo a e risikangi, e mo. A vera sa pati da tua. Kangi mo, au e kangi peo. Kua ngā mari whapenge, hallelujah. Praise the Lord. Ke lele mon mau. E le la ke kiri mon maulo ki sa we fai le ala fo nganga a mai fa lo alo le sunga ya ne mia ya te a vai mai ya sa uya se tai ya fa tu lo mia o la vala audia no fai au na fai e la vala audia o le ala tu mo mau sa mo ya o lo ma futa mai fo e tina ma tu o ne ya inga e no ya ainga dungo pena failani o na orfia mau ala o se mori mau mo le toi sauninga o siona tuangane Unasa ya o lo mo mori mai alo faanga o ainga Unasa mo mori mai fo alo faanga tu au ma ruta ya mai so faana te faanga lo ina foi taloto ma taloto ia mare mamamu le ainga taloto i farsela o lai mo moni mai o natu alo faanga ia te oe ia ele faanga luinga foi o lo tato fatasi foi mare ainga foi tau fio mai o tuala ia ai mai so no fuato o foi o le ainga o siutina i mari ainga fa pele o siutina ngau sama wala i vau mare matua o fa mausidi se iuli fa pere fo jali ya ole o ngafa ya e tau tato marmara o le tato te tau fo i tu inga la rolagi ya me sa pati fa mo nunga ni ngole tua hallelujah ya la fatala ya ngasa o kako e o le kan mi oki ai ma o me le ya me sa mo se mo ma ai o le o la ma le anga o inga sa hola mai ava pela fa pe wo isa mo se o le fa nga le me nga o le fa nga le o la nga le o la nga nga ko ina awe ki akai o fa tinge o ko ina presa tu lo au tala mai te mal mar ko o si ke me malanga mai sa ese voy a me fai o ese nga me fai o o lo la nga nga ko ina ko nga me nga ya me sa paki ta fa ya me sa paki o langa nga ko ina se la paseng ya te la paseng ya lo ola ole si me le mo lo toi o lo usa o fa mo ma Unasa ai le va ai la va u fa na mo le fa na u tupu ma ya a fa yo i fa na Unasa ya lo to te tele ya ora mato fia foi tato te feilwa o ila vai ai sa uma auto ai le se me o ya awal popole fai Yesu na ave se ai sa ave se patti va mo ni no le tua hallelujah ya pata so wainga ya ke wo umile la ma ke wo umile ai ka ko lole ole mariu le
wa o pa kai mi o ka ko o le wa para le ki o le nga wa le pa nga lu nga a le ha o te mi o ka ko o le fai de no wa ka ko wa ai na ba ile la usura pesi ya o man sa no le wo man ka ko mon ba ele ya si mon ba o le me le ta fa yo le ya ko ni le o la fa ba la nga le kala ku sto ia le la ka sa e ka ho le ko le o ti o ka ka mi ko o ka ka mi o ku lie mane mi sa fa nya mi o ku ko ni na fa nya mi o ku fa kai la pra fa la fa anga ka ho le ku le o ti o ka mi o ku a fa la ma ngai o le ko nga mi o ku yo le la ya ku ko ni lo la fa a ka sa ko pa ki fa mo ni la ela la usura PCA lo wari ko suari ora presen que pese sa o le langi ma lo fa au saumi atu e feilo ai maro mata tato teleilo a tonu le taimi e fio ai no fa atari awai leilo a setasi e fa fosse io na sitia ile la padio le au kerisiano osana ma fa ma la tato fa roboina Oina oti oya kerisole atutula ai tato ane fatasi yao e fa afetalia ole naso au o mayo le aso fifi Ore a poto umai e kalesia Suiola tutino Folinga ia keriso Ore feilo inga fia ile vali monimo Le au kerisia no sana Ma Manu Tato Falogoina Lele Ole Oira Oti Oya Kerisole Atutula Tato Ane Fatasi Yao Efa Afetaya Tato ane fatasi yao e fa fetaya Ave sabati fa mo mo tingo le tua ya ngasa fa manguia tu le ku ina malanga on melele ku ke lo u palo la kala wa le fa kile kala mo u man va nga ngi ma mo mau ya nga ko ya se mo mau sa mo ya ko Por mo ma fa ai fo dia ya on fa la sunga ya fa tai ole langi ele alu ni me ho ye fa ila lang e te alu le ngo Yesu e o ti unasa Ioelu le ala ta fascino mai o Yesu Ele tau su ela I feel see ya ya che oi How are you? Are you okay? Hallelujah. E maliu nasa o mato mafuta ya male fanau ya le foi fa fonga mai le malo ya oro mafaio na mato mafuta tau ni sa tu watu la no nafi ya pe tai watu ua e Timo ya ma Natasha
Ai le avanoa ne Natasha Sumaya e whaila mo mau ona oe ia o le taupo po o le teine ia o le awhawhine whaasino fo ia Unasa i pei ona iai. Natasha Sumaya. Welcome, everyone. Thank you for coming today. I'm Natasha, the fourth of Unasa's Kameki. Yes. Yeah, thank you for coming. And that's it. O te lo iai upo le atua e le mwhai ona e tuua. Whape whai ona pō. E tau ona e alu nei aso wa e mamalama. Whape ona utau whamatali atua. E le whaia e le potpotonga pe whaia e lo ola fia lotu na iai. E whai ina ua e mafuta male alii o Yesu Keriso. I le maunga o Kalevaria o le atatou pese ai. O na wala awina lea, o le fionga pa ia le atua, o le sunga i whawhiangainga, mai le Ecclesia Assemblies of God, I sini, sa lolotu ai le sunga ia Unasa Ioelu Talomalo. Talofa atu le potopotonga nei tai au. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ, our Lord and Savior. I greet our reverends this morning, Talofa atu le sunga whawhengenga o le soninga, Rev Nehemiah, all the revs today
that we've gathered. Amen. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Moli atu le anganga whawhtai. I sunga whawhengengi a ne mia mo le avanoa. O me whaina tū lai. Moli atu le upu pa ia le tua. E le so upu. O le upu le tua. Whawhtai mo le avanoa. Amen. Ia whamanuia tele le tua ia te oe. A meise le e kalisia. My name is Murray Loswafo Murray. I come from Australia, Sydney. Come from Church Faith City United in Orange Grove. This morning I was thinking about Ioelu Unasa Samuelu. This morning we honor him. Amen. Teia le whewhe au nei tai au. Maua se avanoa o te pai e se moli mau pupu. Ona mamoli ai loa le upupa ia le tua. Amen. So I want to be brief this morning, and I want to be simple. As you heard, Amen. Ulutala this morning, she said that she attended Faith City United in 2023. That's a short while. But I've been in the family since 2010. So I'm a whaiawa. Fulo ulo, maybe. Tau tuolea inga. Amen. So, o le story, elea matamei lotu. The story began in 2010, 26 years ago. Amen? Amen. So I didn't see just only a few years. I saw over 2 decades of this man in the family. Amen? And so, o winga ungasa, it's so different from, the old ungasa. Hallelujah. Hallelujah. I thank Pastor Nehemiah and his wife and the church for taking care of him over these years that he was here. Moli atu lo nganga whawhtai, pa malo, e ka lesia meise lo sunga, e tau si matua. I love people who honor our elders, because in our Samoan culture, respect and honor. Malo lava. Ia, God is your reward for your works. Amen. Amen. But I also want to thank this lady, Ulutala. I've seen 26 years of works. 26 years. When I married my wife, when I came into the family, I saw Unasa. He's very, he's very funny. E sao foi tau tinonga, e vave foi leita. Pa e sao lotu, ese le falo halo letu. Amen. I saw Unasa throughout the years. He serves really well in the churches. E whaalo alo fo I whewheau. E whea inga le lei. He served the Sa Leo Tongi family really well. Amen. For tuanga. E is te mi itei, but that's like all of us. E le e sesi e ato to. Amen. But the Moli Maua, I do want to tell you about this lady and her service. Amen. Hallelujah.
Amen. There's a saying, give credit where credit is due. Give credit where credit is due. So I give credit to our pastors. I give credit to the church. But I do no justice if I don't give credit to Tina Ulutala. Amen. Why? Over 26 years. Lo atu, tosi le toina. Osu ta vale. There was a time when Unasa's leg, he could not walk. This lady, she tried to lift him up in the car. Amen. She bathed him. Mea fia ai Unasa Ioelu mo tu e whātau. Amen. Me le lava le whāso e alu a whai. I se mi e kua ma ai a upu Unasa. Slomo tua. A whai a tautua le lei ne tina ia Unasa. Te mi e o atu e lotu. He comes out of the car e latu a slomo tua te tala le whai toa. Help him out. In the church, they serve well, they tithe, they gave, they served, and they're a believer of the gospel of Jesus. Te mi alu e le fale, te latu loma tua, whangofo whalei na fōa. Amen. Make sure he's comfortable, and although that she is sick, she still drives him around. O te latu foi le fale, ma fia fiele I afu se toina. Me ai le lei, na ai le lei le toina. Tua lofa moni a ultala ia Ioelu Unasa. I've seen the works. Not just for years, I've seen the works for over 26 years. Well done, Pamalo atu, le tina utala. Lo tosi, tosanga tele, ni toina. Ele, I give credit where credit is due. Well done. Malo lava, le tosi, ma lo lava foi le ngaluenga le lei na whaia mo le toina. Why don't we just give a hand for the Lord this morning? Amen. Iai foi ia winga Unasa foi ai, I le lotu. Tautua le lei. Ai isi foi teimi e le lei foi. But o te loa le sawa tautinonga. You know, the testimony is so true. Pastor said, he will never say it in front of you. Longa e whaaloalo. Nā whaaloalo Unasa Ioelu. Amen. Tumo le whaaloalo. Marie. Hita loa Unasa. Lesi aso. O vili atu le lumutua. I said, wa mai to inga. And usually, Unasa usually jumps on the phone and talk to me. But let's see, so he didn't jump on the phone. I said, so, wa mai ko inga? Yeah, le ngofo I. Okay. O lo sa o le malies me. I said, Unasa always jumps on the phone with me. But this time I call, he's not. O mafofo, longa ma ko fefe o. Pisi kele pastor. Yeah. And then I thought, I wonder what he's angry about. And so I went and drove to their house. Suaku. Malo ngasa. Oi malo lo sunga fafinga. Gangi lo going. He cried. And I just walked in. He goes, Fa pea oele ke anga maia. I thought you never thought of me. Fio for aso whakali e vili mai. So many days because he was sick. But I didn't call him. I usually call every week. But this week I missed a week.
And the week I missed him, he wasn't happy with me. So I walked in, he started crying, and he goes, "Ma lo ia whamangui a lea kua. Yaki oi lo sunga. God bless you," and I apologized for any wrong, and I said, "Le. Paua le winga o le ko inga, e fia mafuka. Mafutanga e tahua ia Unasa. To Unasa, fellowship was very important to him. So if you didn't call him, he won't be happy. So winganga o Unasa ele ngalo. Fia mafuta ma ekalesia and fia mafuta foi matu sunga. So I never forget his way of loving us is that he always wanted to fellowship. Unasa, we will never forget your ways. Thank you for serving our church. Thank you for serving your lovely wife. Thank you for serving also the family. God bless you. And so moli maunga pupu. Tātou o i le upu le tua. O le asfe au mo tātou nei tai au. Amen. Amen. Praise God. Le angia pele. Tātou poto le nei aso. Ona le maliu. Lo tātou tama. Ya Unasa Samuelu Ioelu. Families and friends, loved ones, we gather today in pain of our dear, beloved father, Unasa Ioelu Samuelu. Amen. Let us pray. Father God, we gathered here to hear your word, your final word. It is your word, not mine. Lord, bless your word and bless your hearers this morning. In Jesus' name, amen. O aso whapenei, e whaingo whie e ona whasilingia a lea tua. On days like this, it's easy to question God. Amen. But the Bible says, Lata mai yova, ye uoloto o momo. The Lord is close to the brokenhearted. God does not run from us. He doesn't abandon us, nor are our tears forgotten. Ele ngalo le tua tato. O le aso le nei, ua file mu, o le te o langonga, se leo Unasa. E le te o langonga se whautuanga. Amen. E le te o langonga se ata. We can't hear him say anything. No more counsel. No more laughter. No more embrace. Ngale file mu ale mele. A ui lava ina file mu. Mei le tino. Tātou tama. E tau tala malosi mai le maliu. Death still speaks loudly. Amen. Death speaks loudly today. Amen. E tasi lava le whiau. Praise the Lord. Whalongo ai nei. Iluma le pusa maliu. Death is coming. This one message for us this morning. Just one. When you hear nothing here, but it speaks loud. But what's the message? Death is coming. Tell someone, death is coming.
Ele aise si solo mai ese nei mea. O le oti. Amen. Oi lava oi. Bole alo tulanga. What your position is. Bete ata mai. Bele ata mai. Bete o maua. Bete mativa. Be oi o se matai. Bo oi o se fefe au. Death is coming. Amen. Praise the Lord. Whoever you are, no matter what position you are here, how high, how low, e sau aleoti moi. Hallelujah. Hallelujah. Ele sau leoti fa alo mai. Death does not, he does not respect the authority o le death. E sau a fa tonu. Amen. Ufama nau tu mai le maliu ngasa nei aso ele ei se tasi e ola e whavavau nei lalon. It's a reminder today, us all, we are not here forever. Amen. Ele se tasi e mawhai o na whai atu i le maliu. Whatali mai? Se uma o ngā luenga. Whatali mai? Se olu i le pei? E lafo se tupe o sa momo. Whatali mai? Se uma whailo whale o sa mo. Whatali mai? Se toi songi i loa inga. Whatali mai, se ole tau sanga fo. Le ai. Ia wala au mai le atua. E o mai le teimi. E le ai se tasi e mawhai ona tau fia. When God calls, the time has come. No one can hold it back. Everyone say amen. Amen. Na feta lai le whailaunga. Ona po e whanau mai ei. Ma ona po e oti ei. There is a time to be born and a time to die. Death is coming. Hallelujah. Praise God. A whai e muta le tala i le maliu. E le eise wha moi moi. Hallelujah. A whafta i le atua. E le muta le tala i le tunga mau. If the story ends at death, there is no hope. But thanks be to God. The story does not end at the grave. Na feta lai Yesu, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. That's what Jesus said. E moni lava. E le mawhai o na toi tutu mai se tasi. Bea whai e le oti mo mua. We all gonna die. And that's the message this speaks to you this morning. Hallelujah. Awe oti makariso. But those who die with Christ will not die forever. Amen. But those who die with Christ will live again with Christ. Amen. It's the good news. O le tunga mau, e le o le tau nuu unga muli muli lea.
The grave is not the final destination. It's the beginning of eternity for all who believe in Christ. Hallelujah. Na whetalai Yesu, awane e o tau matatau i le whasioti i le tino. A ia matatau i le mawhai ona whaumatia i le tino, ma le anganga. Do not fear those who can kill the body, but fear the one who can kill the body and kill your soul. Spirit. Hallelujah. So if there's anything to fear, don't fear death. Fear God. Tātou matatau ia iopa. E mawhaina whaumatia le tino male anganga. Hallelujah. Do not fear those who kill the body. Rather fear him who can destroy both body and soul. Well, if Fisili tele, the great question is, will you die? To say the question. The answer, we already know that. The real question is, are you ready? The real question for us this morning, Ioelu Talomalo Pauli, are you ready? Amen. Ask someone, are you ready? So you might just walk out there and Ue sound. Ue loa Yesu. Ue salamo. Oh, hallelujah. Ue talia lea li'i e whai mawhaola. Do you know Jesus? Have you repented? Have you received the Lord as your Savior? If not, na o oia e loa le talimo. I do not know the answer. Only you. Amen. Na whetala Yesu, peace I leave with you, my peace I give to you. E leo ave sena, Yesu, tātou tinga. Ai fo ai mai le file mu, I te tonu tātou tinga. Jesus does not take away our pain, but he gives us peace within our pain. Ese le matau tia le tua. Tinga, but he gives us peace. Amen. Amen. Ele tu la foina le tua tātou. Meile tua, I will send the helper. O le anganga pa ia, o la tātou whesasoan. Tātou wha whanawhana. The Holy Spirit is our comforter. He walks with us through days of full of tears. Ui lava e ti ngā le maliu. Ai savavali pe le tua ma tātou. Wha maoni. Hallelujah. And he leaves a promise for you. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are those who mourn, Natasha, for they will be comforted. Hallelujah. Praise God. God not only sees our pain, he promised comfort as well. Death is coming. Tell someone, death is coming. Uasaoni. But esilia tu le talo Yesu. Death is coming, but the good news is Jesus is coming too. E sau le oti, e sau fo I Yesu, e whao matia le oti.
Amen. Hallelujah. So death thinks he's the man, but the real man is coming as well. And he'll put to death in his place. Ole tala le leilea. Ole tato fa moi moile. We cry, we cry, we cry. Yes, it's okay to cry. It's okay to be in pain. But the Lord will never be too far away. Because he will be there for you. Amen. May Jesus is coming too. Na fetalai le ali le tusi. Look. Everyone say look. In Revelations 22:12 it says, look, I am coming. My reward is with me, and I will give to each person according to what they have done. Me vai. Jesus is coming. We love it so many. But the good news, Jesus is coming as well. Ele ngata ina meliu le tangata e toia fio mai foi Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Praise God. I end with this. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death, or mourning, or crying, or pain. Hallelujah. Ele ai se toi, ia se pusa maliu. Ele ai se toi tangi. Ele ai foi se toi mai. Ele ai se toi oti. Praise be to God. O le tino unasa, o to oto file mu I luma I tatou, a le fe au le fe mai le maliu. I'm coming. But o le fe au le atua, I am coming too. To save you from death, which he paid on the cross. But he's coming again to take us home. And we will meet in the air. Not just us, Unasa as well. We will all be uplifted in the air in the great day of the Lord. Amen. And when that comes, when you go to heaven, well done, good and faithful servant. Enter into my joy of your Lord. Hallelujah. Father God, we thank you this morning. Praise the Lord. Death is coming, but you are coming as well. We thank you, Lord, for the life of Unasa. His last message for us today is death is coming, but Jesus is coming as well. Let us be ready. Let us be ready for the time that death comes, but let us be ready when Jesus lifts up us again. Lord, bless your hearers this morning in Jesus' name. And we all say, Amen. God bless you. Amen. Ele ki kilo lesi. Ele me fai ngau ki kilo fo ya e. O Facebook. Ele me fai ka ngau I for visit lau page. Alo fesili le upo le kul ka mo ka ko. Are you visiting yourself? Are you visiting yourself? Are you ready yourself? Ana pono foi atu el fe mana ia. Macha o fiele o pone atu a. Alula yo visit yourself. Ask yourself, are you ready? Okay, kilo let's already out.
Ele faia lo fai fe au le langi. Ele faia lo fa pokonga po lau e kalesia. E faia ina ua e maua Yesu. Hallelujah. Wa i loa wa koe kula wanganga. Amen. Le koe kerenga o kanga. Fe au a paulo le fai mai le kalesia kolngiko. O e umai o mai. Ma fai mai wa koe kulu kariso. Fa kua iai. Wala ko mau ale ola. Because he lives, no fear. La kapo pese ni ka ole fe au nga fa kanga. Anga le ko ku ke riso. E ke le lo ko ku oe. Ama e on usul pese. Fa ai wina ile nei tai au. Ele sunga fa fe nga ya fe no noti. Ia tatu sauninga. Ona e vave ona tatu ila. Say my terrify on a fast sila to there. Because he lives, we face tomorrow. Hallelujah. Because he lives, I can face tomorrow. Se tu sama oele atua. Le ngai tu tasi lau fofuanga. O mea umana e whaia na whai na e wheta lai o na iai lea. Pei tai o le tangata o le ele o le lefu na e tango fia i o au. Ma e manaba ina le ola le atua. Ma be ai mātou o le tangata ola. E oli o mātou loto ta mā mātou te whafteia oe. O wae tali tonu i mātou. O le nei aso le atua o le aso se whamanianga. Hallelujah. Le anga o lau o fionga le atua o le oti o le manuia. Amen. Mātou te tali tonu foi. Wa uma o le whamanuia e le tama wa e wala au mai e toi whafo i atu. Hallelujah. Praise. I lea se pule le atua i lau ngā luenga na whai. Le anga e pule tua tasi lava oe. Ai whafta i tele le atua. I lo wanga le lei le atua ma lau whamanianga i le nei aso. Si o mātou tama. Wai whangalo ai mai, wai whangalo ai me uma na langona i ona tino. Hallelujah. A wai wala mai na i toi fo i atu i ate oi le lua mawhtanga. Ta maa whaftai. Wa umbala mātou ngā luenga.
Amene. Ala mātou tā pena le atua e tui nā atu i le mea no foi. Whaatali e le taimi e te whinangalo i le atua. Ala mātou wala au le nei tai au. Whaau au le atua loa nganga pa ia i lau wha mawhanawhananga i le nei asu. Le anga mātou i loa le li ia o le manuia o i mātou. Ina ua pa i loa nganga pa ia i loto o lau whanau. Amene. Hallelujah. Whamanuia ia inga ngā lua le atua. Hallelujah. Whamanuia le tina ma le whanau. Ka mai a mātou ta gona i nalo wa gaga. Mātou te mala malama i lo fina ngalo pa ia le atua. Ma mātou nofo tā pena pena pe o lau upu i le aso le nei. Na ia sau nia i mātou mo oe. O le mātou te tālo whamanuia le nei mawhtanga le atua. Whamanuia au na o lo mātou mafuta i le nei aso. Whamanuia fo i toi sau ninga o le nei aso le atua pe a mātou anga i atu. Whamanuia mai oi lunga o lau whanau. O na lo suafa Yesu o mātou te tālo ma mātou wala au atoi nei. Amene ma amene. Oh, you pray for me. I pray for you. You pray for me. And I pray for you. You pray and I praise you. Ya eta talo e moa, ya eta talo a moe, ya eta talo moa, ya eta talo a mo, ya eta talo moa, ya eta talo a mo. Ya eta talo e moa, o te talo fo. Mo i la tau e le i mai moa i le show, i le poana po o te avatu nei a manoa se i mai moa ai le show a mai a o na tātou sauni lo lea o le a tui nātu si o tātou tamā i le nofuanga mau. Tolu ono tasi pui nui road riri o lea ua whaingoina i le tasi ingoa o le Manukau Memorial Garden. La tātou whailoa i la mo lona tui naifo i lona oli o sanga tu mau. O nā whai wā latu le polokalame o le sunga i a Reverend Mari i umalo ia o le awhia ngai ma le tātou sauninga. O le a tātou whaatasi ai o pe ama e o nā tau sila sila i le show o le tātou tamā i le nei taia. We read of a place that's called heaven. It's made for the pure and the free. These truths in God's word He has given. How beautiful heaven must be. The angels so sweetly are singing. Betrayals and failures destroy. All pain and all suffering
la un le lo que le toca a tu que tai le bastanga marpana ele la wa so de legas e todo o me la o tio le aso mo ma so de uma usa mi pa na o mo legas ele Painga e wa ya pole Nalo ay lang ate patina na. pa ngayon nako pa ayaw ni Sweet home of the happy and free, fair haven of rest for the weary. How beautiful heaven must for the weary. How beautiful heaven must be. And now what so silafia uma, heaven is so beautiful. How beautiful is heaven. Ole atato wanga yatu ile tunga mau ile nei taimi. Mo ilato uma ole I o mai ya ele whamanuru atu ele e mawhai o na toe te talaina le pusa o le te maa ona o hai inga fo I ua mawhai o na o mai. Ai mo te nei o le atata wanga I aturua I le tolu ono tasi Puinui Road ia I Riri ia po o le Manukau Memorial Garden o le atato iai I le nei awauri. Tātou whailoa ia I la.
tuoi awe malanga sei amuta le nei folona fatua tua ma famwe mo ya tu mau pea haule alofa ia fa sili lea eu te tautala na ngelu pe fai mo au le la lola maona mamalu Fofona olo faola alofa io tua oi awe malanga sei amuta le nei folaula faccio tua ma famo e noi ya tu mo pea haule alofa ia fa sililea fatua tua pea savali ia la vaua famo miemoi e malutia oi failata ia mana tua ole alofa ole alofa ua sili lehi meno umbana le nei folaunga fatwa tua ma fa moi moi ya tu mo pea ora lo fai sili
te tu mai pea Atau mamao e mano lia Ana lese noa oe o te le railoa Oe lo umalosi lo umalua papa Le fetuta I alla I lo uolanga Lo ufatu enuti pe atate te a Ana lese anoa oe usele lailoa Usele iloa ina le matui tui tinga Tinga le lofa le te sai lua ina Usele iloa ina le alofa e anangata Ana lese anoa oe usele lailoa Alfa abefea Ona toe fama ile rai Wana o au upu O te to manga ia A o a ao Pai mai a sei maluai A ta te te a Ua o lailoa Leali ie ave e se Ni te leiloa ina Le matui tui tinga Tinga o le alofa Na te sai lua ina O te leiloa ina Le alofa e anangata Ana lese anoa oe o te le lailoa Tulo loto au long fina ngana O te leiloa ina Le matui tui tinga Tinga o le alofa Na te sai lua ina Le alofa e anangata Ana lese anoa oe o te le lailoa Tulo loto au long fina ngana O te leiloa ina Le alofa e anangata Ana lese anoa oe o te le lailoa Mai le bologa Whaanoa noa ma le pro Yesu o sau Yesu o sau Hilo sa olo toga Fia maleau Yesu o sau Mai
Petalai atu Yesu ia te ia. Wa unei o le toi tū ma le ola. O le whatu tua mai a te au. I ui lava ina oti. Ai ola lava ia. I am the resurrection and the life, says the Lord. He who believes in me, though he die, yet shall he live. Na fo ina mai e Iova. Wave sene ina ho ia Iova. Ia whamanuia le suafa Iova. The Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Whasanga e o mata I maunga. E o mai lo feso soani. O lo feso soani mai ia Iova lea. La ole na whaia le langi a tōma le laulangi. E leo leo e Iova ia te oe I mea leanga uma lava. E leo leo mai o ia I lo anganga. E leo leo Iova I lo ulufafo ma lo ulufale. E a mata mai nei lava ai o'o I le whavavau. I lift my eyes to the hills. For where does my help come from? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in, from this time forth and forevermore. Nei temi, o te usu mai se pese. Tu mo aso I le whano anoa o loso e ua mai
sunga. They started to dance. No mātua tua, o fo I atu mea uma I ate o e. Tiri alo mamalu, malo mamana, I mea lelei. After I tele I le ola, sa au mai mo Unasa. I o e wa whātau nuu au Afioga mamana. Toi foi atu Unasa I ate o e. Whāpea foi ona toi foi o le. O le nei tino ti le na e fetala iai. Via o e lo whamao. Whaftai tele Yesu. I mea umalava. I lo suafa. Amen. Start to lower down the casket. Taluai ua fina ngalo le tua sili ese. I lona poto ma lona alofo tele. Ona aveina o le anganga o lo tātou tama pele o mawai. Unasa. Leo tātou tuuina atu nei lona tino ile ele. O le ele ile ele. O le lefu ile lefu. O lo efu ile efu. Ile faa moi mautinoa. Ma faa tue toi tu ile ola whaavavau. E ala ya Yesu Christo lo tātou. Ole, iwina tātou tino whaatau waa. Ina ia fōlinga ina lona tino mamalu. E tusa malana ngaluenga mamana. Pāua whaiona pāti toi lalo ina mea uma lava yate. For as much as it pleased Almighty God in His wisdom and great love to receive the soul of our dear Father Unasa as he departs. Now we commit his body to the ground. Earth to earth. Ashes to ashes. Dust to dust. Ensure the certain hope of the resurrection to eternal life through Jesus Christ our Lord. We shall transform our lowly bodies to the likeness of the glorious body, according to the mighty work whereby he is able to subdue all things to himself. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us our daily bread and forgive our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Ia whamanuia, oi, Iova, mai ia na tōsia, ia te oi. Ia whamalama, ina e Iova, ona whafonga I lunga ia te oi. Ma alofa atu ia te oi. Ia whaasanga mai Iova, I ona whafonga ia te oi. Ma tu ina atu ia te oi, I manuia. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. In Jesus' name. Amen. Rielo malama.
mai la tuma kai kai o sa vima. Oia maua lunga le au pai ngā ruenga kukopi le kua. Kusa ai par ngā ruenga sa pika ai kunga iai. Pai la vanga ngapi se ia pa ia le aso le gei. Le pai ai lo leo, pai masui ale ai ngei. Mori a kwailo mako ngā whaafikai. Ka uia ia ngā kā mau. Le upu ale kua wangi a ngā se kele ai a inga le mālonga ia saungia. Aole whau ngā uare kausinga o. O le ngā ruenga le kua ngā whapele aso mako kala. Ya, mga kuala ka ko fai me fa solo. Ole Iva se fulu le bip drive Mangere. Mangere. Ya, fa sangai bal peken sei. Ya ngale ka ko felo ya kwai. Fa uma ko sa ma ko kala malo ma ko nga fa lo fa tai. Ai. Ya ka ko mai ka tia le vanga ma skalai kalo ko nei tu la sa ma ko ngale. Lau penga luenga mai foi ai fa ia mal madu ka ko ma ku kayo ya ma fa rar pa tai
Boleh orang ayah itu pasti semua. Kasih kamu. Saya umur kamu Fusi. Magwirawan manana. Tidak nak bayar dia katakan kurang itu ada bayar dia. Go what's your name? Mayala kuka. You think that? Ose ua ya ke